ʻA faʻaroʻo iāna. Tē tītau marū atu nei te autahi nō te Mesia, ʻoia hoʻi la Communauté du Christ, ʻia ʻoutou pāʻatoʻa na, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ia Iesu Mesia. E haʻapiʻiraʻa teie nō te ʻīraʻa o te ʻevaneria a Iesu Mesia, e te aoraʻa nō te reira i tō tātou nei anotau. E nā te Fatu tātou e haʻamaitaʻi, ʻa faʻaroʻo ai tātou i tāna ra mau parau. ʻIa ora na tātou nā roto i teie taime, roto i teie matahiti ʻāpī, tō tātou fārereiraʻa, roto i tā te Atua faʻaherehereraʻa, tae noa atu i roto i teie metua tahito, tei vaiihohia e tātou, i ō mai i roto i teie nei metua ʻāpī, tā te Atua e tuʻu mai ʻia nehenehe ia tātou, ʻia arataʻihia e te metua ʻāpī tō tātou, roto i te 2024. Nā roto i teie taime ʻoaʻoa i te faʻatae atu i te tāpaʻo o te aroha, mai roto atu i te autahi nō te Mesia, tae noa atu i te aroha, nō roto mai ia Iesu Mesia, i roto roa i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia nehenehe ia ʻoutou i fāriʻi i te aroha o te Atua, mai ʻō roa mai, roto roa mai iāna, nā roto mai tāna Tamaiti, nā roto mai ia i te Atua. Te Atua, nā roto i teie hora, tā mātou e fāriʻi nei nā roto i teie taime, i roto i teie mau ʻutuāfare tē fāriʻi i te ʻevaneria nō roto mai ia ʻoe, tā mātou ia e hinaʻaro ra e ʻāfaʻi i te ʻevaneria. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e te ʻoaʻoa, i te fārereiraʻa ia ʻoutou i roto roa i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, nā roto i teie mau rāveʻa ʻāpī. I roto i tā tātou manaʻo tumu nō teie mahana, i roto ia i teie parau, ʻāfaʻi mai te māramarama. I roto i te parau nō te māramarama, e hoʻi tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa i roto ia Isaia i te pene 49, i te ʻīrava 1 e tae atu i te 17. Tē parau nei te parau nō Isaia mai tōna māʻitiraʻahia mai, i roto ia i teie parau ē, mai roto mai ia ʻoe i te ʻōpua o tō ʻoe metua vahine, i māʻitihia ai ʻoia i roto i teie taime. Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e faʻaroʻo mai ʻoutou i te mau fenua atoʻa o teie nei ao. I roto i teie parau, tē parau mai ra Iehova, e faʻaroʻo i tei parauhia mai, nā roto mai ia Iehova. I roto i te reira, ʻua tuʻu ʻoia iāʻu i roto i tōna ʻapu rima, e ʻia nehenehe iāʻu ʻia fāriʻi i te maru o te pohe. I roto i teie taime, i roto i tōna oraraʻa, mai te mea ra ʻua fārerei ʻoia i tōʻu vaha mai te ʻō ʻē ra te huru. E i roto i tōʻu oraraʻa, ʻua māʻiti mau ʻoia iāʻu i roto i tōʻu oraraʻa, ʻia nehenehe iāʻu ʻia faʻaea i roto i te mea tāna i hinaʻaro e nōʻu. ʻUa faʻanaho ātea ʻoia iāʻu, i roto atoʻa i te parau nō teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ia rātou ʻia ʻite ē, tē vai ra te feiā atoʻa e te mau perofeta atoʻa, tei tonohia mai te Atua e tei māʻitihia ia rātou. Rātou atoʻa tei haʻapurarahia, tei hinaʻarohia ra rātou e haʻaputu mai te reira, ʻia i roto i te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ia rātou, ʻaita hoʻi rātou e veʻaveʻa faʻahou, ʻaita hoʻi rātou e ahu faʻahou, nō te mea nā te Atua te ʻohipa e nehenehe e tāmarū ia rātou. Noa atu ā te mau vāhi, e nehenehe ai rātou e pārahi, e veʻaveʻa rātou, nā te Atua e tāmarū i te mau haumārū atoʻa tā te Atua e nehenehe e hōroʻa mai ia rātou. ʻIa ʻite rātou ē, tē vai noa ra te Atua i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, tiʻaturiraʻa rātou ē, tē vai noa ra tō rātou Atua e piʻi iho ia rātou, te ʻatuʻaturaʻa ia rātou, noa atu ā tō rātou huru, Noa atu ā tō rātou ʻetaʻetaraʻa i te mea tā rātou i faʻaoti. ʻĀreʻa rā te Atua, tē vai ra tāna mau tāvini, tāna i tono mai i te reira tau, e te reira tau, e morohi atu ia perofeta, e tono faʻahou mai te tahi mau perofeta, nō tōna nounou e te faufaʻa rahi o teie nūnaʻa ʻĒteraʻera, tāna i here i roto i tōna oraraʻa. Vai noa ai teie mau parau, teie nei mau faʻahitiraʻa i roto i te parau ē, ʻua riro atu ra tōʻu vaha ei ʻoʻe. ʻUa riro atu ra i roto i te mau mea atoʻa e vai nei i roto i tōʻu oraraʻa, e nāna te reira i faʻanaho, ʻeiaha te hōʻē mau mea e haere mai e faʻafifi iāʻu i roto i tōʻu oraraʻa. Ora noa ai au, mai te mea ra, tē ʻāfaʻi-atoʻa-hia mai ra ʻo Iatopa, nō te tāpiriraʻa mai i pīhaʻi iho iāʻu, nō te tāpiriraʻa i pīhaʻi iho i teie nūnaʻa ʻĒteraʻera, teie tamariʻi ʻĪteraʻera, faʻataʻahia ai rātou i te hōʻē vāhi, i reira te mau mea atoʻa e hōroʻahia mai. I roto i te parau, ʻua riro, nehenehe ʻoia e rave i te pape pihaʻa, e haʻapihaʻa i te reira, te vāhi ʻaita e pape. Nō te mea ʻo te Atua te Fatu i te mau mea atoʻa. Teie nei, tē faʻaoti ra te Atua i tāna faʻaotiraʻa. Te feiā tei roto rātou i te pōiri, e ʻāfaʻihia mai teie māramarama ʻia au i te manaʻo tumu, noa atu tātou tei roto i te pōiri, tē ʻāfaʻi mai ra te Atua i te māramarama, i tano ai tā tātou manaʻo tumu nō teie mahana, roto i teie parau nō te māramarama, ʻia ʻoaʻoa tō ʻĪteraʻera, ʻia ʻite rātou ē, tē vai ra te Atua. Rave rahi atu ā te mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua i rave nō ʻĪteraʻera, tē vai noa ra ʻoia i roto i tōna huru, e roto i tōna teʻoteʻo. I roto i tōna vairaʻa, vai noa ai te Atua te faʻarahiraʻa i tāna ʻohipa e nehenehe e rave, tae noa atu i te feiā tei roʻohia i te maʻi, te feiā tei roʻohia i te hapū, ʻua ʻāfaʻi ʻoia i teie vāhi e haʻaputu ia rātou, hōroʻa i te ora ia rātou, hōroʻa faʻahou te hōʻē mau mea e nehenehe ai rātou ʻia ʻite, tē vai ra tō rātou Atua nō tō rātou oraraʻa i te mau taime o tō rātou oraraʻa. Vai noa ai rātou i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa i te mea tā rātou i faʻaoti. Te Atua rā, ʻaita te Atua i hahi aʻe i te reira. Nā roto i teie taime e faʻaoti ai tātou i tā tātou ʻevaneria, faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai teie nei, e nā roto atu i te aroha ia Ietu Metia, e tae roa i roto i tō ʻoutou mau māfatu, e ʻia ora na i te fārereiraʻa. E aʻu mau hoa here ē, te mau mero nō te autahi o te Metia, e ʻoutou atoʻa na e faʻaroʻo mai nei, nā roto atu i teie nei poroʻi, fāriʻi mai tō mātou manaʻo, tē ʻī roa i te ʻāʻau mehara, uruhia mā te hōroʻa taeaʻe nō te Metia. Tē hinaʻaro nei mātou, ʻia riro teie taime nō ʻoutou, nō te faʻatupuraʻa te hōʻē ārea tiʻaituru, te ʻoaʻoa, te hau, e te here. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.